In a major political development that has sent shockwaves through the regional BSF camp, Dhananjay Tripura, the brother of former MP and senior BJP leader Rebati Tripura, has officially joined the Tipra Motha Party. The joining took place in Gandatwisa. Dhananjay Tripura was formally welcomed into the party by Rajesh Tripura, an executive member of the TTADC. He was inducted with a traditional party flag in the presence of several local supporters. Khulumkha, thank you, juju, namaskar, chubai, puilano jotono hambai. Chini loge tongo Khotrojoi Reang, YTF, YTF ni Block President Ratan Bikash Chakma, TWF President, khoroknwi President, Raima Bili, Nirmala Tripura, Konita Reang, 8 nong Ganganagar constituency, chini takhuk Madhu Kumar Tripura, chini joto YTF ni leaders rok tongo, TCF ni Joy Kumar Das. Tini chini je kaisa joining program, boni bumung kisa ang sinimung rwnai. Ani bo takhuk, takhuk Dhananjay Tripura. Dhananjay hinkhe Gondasora o chini dui tin jon kao. Mane, kwbangma jagano Dhananjay hinkhe bung bango. Bo hinkhe chini borom gwnang ex MP takhuk Reboti, ani bo takhuk je bini chuto bai, bini younger brother. Bo tini chini oro chini party o je chini Maharaja ni thansa. Obono hamjai bobo join khai paikha. Agini jorano chwng bai sinilaimani tongo, chwng bai kaham no relation, bo joto milio, chwng bai milio, joto milio. Kono dino bo party colour naiya, je Congress, CPM, BJP, IPFT, chini Motha, obo hai party colour sai bini kono dino discrimination ba kebo bai khaklaimani, kaklaimani obo hai rok kwrwi. Joto bai no bini relation kaham. Agini jorano bo chwngno support khaio. Chwng jokhon NGO ni start khaio, Tipra Motha Party, aphuru jorano ang tabuk moito tongo je bo aphuru jorano chwngno support khaio. Aphuru jorano chwng bai communication kaham je Tipra Motha Party ni, party wngya sini swkang je Maharaja ni ekta stand. Tipra Motha NGO ni through je borok rokno support khaimani, chini rights rokni bai fight khaimani, eborokno bo full support khai chajago. Boni baino bo tini chwng bai join khai paikha, bono ang belai khe chwng khabai khubai chwng hambai yapharo, bono chwng lamsogo. Khe chini tini oro program, joining program o, oni chini MLA bo phai kasu painani kok, borom gwnang je MLA, bo Agartala, bini tabuk assembly program rok session, oboni karone miya ni jorano bo Agartala, hwnkhe tini suddenly phai sokpai manliya. Chwng tini je bono lamsokmani bisingtwi chini kaisa message je chwng thansa khe elaka chwng samung khailainai, jotono bai chwng samung khailainai. Chini oro kono dino khaklaimani tongglak. Party no twiwi chwng kebo Motha, chini Motha, kebo CPM, BJP, Congress, IPFT, chwng tabuk jora twi khamani kwrwi kebono. Chini mokolo chwng kaisa nugo, jebo chini borok Tiprasa, gorib, chukya, chwng bono bahai khe chukrunai, bahai khe chwng help khainai. Chini area chwng bahai khe development khainai. Chini borok je jaga odhikar manya wngwi tong, chwng bono bahai khe boni rights chwng rwnai. Government ni facilities sabo access khaimaya wng tong, chwng bono bahai khe provide khainai. Bono bahai khe chwng socially chwng aware khainai. Obo wngkha chini party ni main naharmung. Chini party kono bekti sarthoni bagwi ya, chini party keboni kaisani nukhungni hamkraini bagwi ya, kebo kaisani business ni bagwi ya chini party. Chini party je chukya, gorib, joto Tiprasa borokni bai, ar non Tiprasa borokni bo chwng anti ya, je borok chukya tini odhikar manya, je borok tini government ni facilities manya, wngwi tong je borok gorib, student wngthung, businessman wngthung, employee wngthung, bono chwng bahai khe boni rights rwnai, chwng mili bahai khe samung tangnai, siya borokno chwng bahai khe sere tisanai, obo se chini samung. Ojono sanai, jotono hambai. Rebati Tripura is known as one of the most vocal critics of Tipra Motha and its founder, Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma. The decision of his own brother to switch allegiances is being viewed as a testament to the growing appeal of the Thansa call, even among the families of established rival leaders. Ang join rwmani karon wngkha, ang age bo kuno party bai ang involve kwrwi. Ang bo nai tongkha, mane Maharaj je kam khaimani ba o bai tongo, jang soto bai rok bo tongo, ani bai no, jang to soto bai, jang o bai no bondhu bandhab bai, jai hok. Kintu ang ongjago, ang onek kam naikha, ang wngkha kam naio, ang bekti personal, ang colour naiya, je bor kam kam khainai, bono ang nungjago, ani takhuk bukhuk wngthung ba ma bupha wngthung, bondhu bandhab wngthung, ani wngkha joto bai ang free mind no cholai tongna muchukjago, hinkhe o ingo bai Rajesh bai Khotro bai no bongno ang thanks janaio, bokano bongni ingo dolo rikhunmani bagwi. Hinkhe ang sudu ekta kokno sana muchugo, Tripura Motha ang join rwmani wngkha, ang Maharaj je kam khaimani, bini kamno ang chajakha, eboni bagwi ang tini. The shift is expected to bolster Tipra Motha's organizational strength in the Dhalai district, particularly in the Gandatwisa subdivision. Bureau Report, Chini Khorang.